Halleluiah. Na vekpi un Jesu Khrist min tawh a thakin nosen masa ing ei. Nung nipi in ah siapa siama ngei hun zat pen thupi sa mahmah. Ei nuntakna sungah a thupi mahmah hi ve. Thupha ngah ding bek hi lo, i sih ciang nangawn dongin ah lungdamsa le kipaksa in vantung sung a lut ciahciah i cih pen thupi ahih manin ah na ngai phapha un. Na ciaptehna tawh kei bang ka ciaptehna en phapha in tha ngah lua kai ve hi na. Siapa zong thakin Topan thupha piaksak ta hen. Ai tuni pen nipi ni maw kei guai. Tua ciangin ah ngaihsun kai ve. Nipi khuavak ni pan ni nih, ni thum, ni li, ni nga, Sani ni dong. Hih sung teng Topan thupha hong pia. Tua manin ah cidamin nipi khat sung Pasian hong kem lai. Hong kem lai ve. Nung in ah Malaysia vanleng MH730, 317 zaw a, a kiatna tunna manna kithei lo mipil hih zah ta tamna kawmkal sung pan ah upmawh thu bek kigen. Ta theory ci zen ah a koi ci dan tua zong phuan keu, a tua zong man tuan zong cih tuan hi lo. Tunin Pasian hong kem lai hi kei zen leh, tomorrow is not promised ci hi ve. Zing ciang pen pel lo ngah ding hi ci hi. A cingsia suai kei ding a hiang, it is chance ci hi ve. Pasian hong piak lai leh i se nai ve. Tua tunin ah cidamin nipi khat sung Pasian hong kem lai ci la sa lili ni ne guai. I ngah lai a. Cidamin nipi khat sung Pasian in hong kem lai a, tunin ama inn sung thupha sang ding hi mah. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawh lamna lim hi. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawh lamna lim hi. Amen. Vantung tawh lamna lim ci mawk hi ve, vantung tawh lamna lim. Nipi khuavak ni pan la semsem kei, hang nipi ni kimu in ah kitawng ding hi lo. Khat le khat kimaingap ding, kinohset ding, khat le khat kinuihsiam ding, Pasian la sa ding, Pasian phat ding, khat le khat meitai a phoih ding. Tua in vantung tawh lamna lim ahi ve. Amen. Halleluiah. Vantung nopna, vantung nopna ka lungsung hong dim hi. Vantung nopna ka lungsung hong dim. Vantung nopna i lungsung dim ciangin ah i gal zong om nawn kei. I haksatna teng bei khin ta hi, nopna vive. Halleluiah. Tuni-in ah bang gen nuam ci ka vei mahmah thu ahi ve. Leitung pen tu tak kikhangto mahmah ta a, leitung gam a om pen 193 maw, 194 maw ci ahi ve. A tamzaw 193 gam om ahi ve. Tua sung pan ah mihing pen 7 billions ci ni, ei pau bang na bang se leng hiam, om meimuai ta ahi ve. Tua gam 193 pah sungah Zomite zong pen gam 33, mate, gam 33 na sungah kitung ta hi ci. Tua mah hi mah i tun ciangin ah tuni-in ah ei tawh kibang, mel le sa zong kibang nawn lo, i updan zong kibang nawn lo, khauh pai mahmah napi-in ah mi gam tun ciang Zo neng luang cih khawng, i ngeina zatdante kibang nawn lo ciang tuni-in ah i ngaihsut ding mahmah thu li. Thu gen a, thu thum gen a, tuni pen thu li, thu khat hong behlap le thu li maw. ZCA pawlpi pen thupi sa kai ve, i lasakte. Tua ciangin ah Zangkong khuakim le Manli khuakim ci ni, mi Mugukte pen zan khat tamna, zan nih cina te pawl pen pai zialzial na, tentan ning a kei zong ah thugenna va nei thei zial kai ve. Pawlpi teng bang hun pen bang a zang hiam cih leh thugenna pen a tawpna, phatna biakpiakna man ciangin ah thuzaksakna khawng, la khawng, khuai-a cih khawng, solo cih khawng, tua tawpna, siapa i thugenna, tua khit ciangin ah tawpna thugenna. Tuni-in ah Pasian pen hi tak a khatna i koihna lamdang sa kai ve. Nidangin ah Lamadaw biakinn ah i Zomite kikhopna in ah bang om hiam cih leh, Sumpi dotna pen bang hun a kinei hiam cih leh a tawpna penpen. Tua pen bang hang hiam? Mi kim. In sum, mi kim ahih ciangin sumpi dong le tam kingah. Hun thiang man ciang sumpi dotna om pan. Tuni-in ah ei pen tua zenzen lo-in ah tuni-in ah Pasian kammal pen a khatna koih. Mate. Amen. Pasian mahmah khatna koih cih pen tua pen tuni-in ah hih pawlpi a thakin Topa'n thupha piaksak ta hen. Hunte pai man ah hih tak ka om sung bang nung-in ah kong ke pulak ngei khat ko khua tungtuang panin Tonzang kikal mun ah mual khat, mual khat om ahi ve. Tua takah bang om hiam cih leh nidang tu takah 85 kum lai singlamteh ka pu khat pen om lai. A bul pen cingsiam a gil lamah mai a kim le pam tak a hangin tua kang ngei lo tu dong om lai. A hiang tu tung ka ciah toh ciang ah tua mun pen bang le bang a siau ni ngei ci ka ngaihsut leh nung-in ah ci ve, nung-in ah GSM cell phone te mate, i phone tawh kisai in ah, tua GSM company teng pai in ah Tonzang hausapa kiang tung a ciang aman thu thei ciang tua a tun ni a zing ciang ah, mi sen zum ah mapung na ten ziau ci mawk ahi ve. Kei zong pai tawh lawmte cycle pai tawh Tonzang hausapa kiang ka gen leh amah mapung na ten khin takpi. In a ka singlamteh phuhna lian bel na sukha nai lo ve. Sukha lo ahih ciang ah tua teng en en kei in ah bangmah i thei nawn lo. Ahi zongin tu tung hih tak kong zin ciang ah Pasian hopih ahi ve. Bang hopih hiam cih leh tua a mual zong a min ding pen zong kiphawk nai lo. Ahi zongin ah tua Lai Siangtho sungah ka thangmuhna Paikhiatna a lian 3 neu 1-na sungah Horeb mual, Topa mual siangtho ci ahi ve. Tu tung kong pai pen miat kisa e. Nidang in tua Lai Siangtho mun zong simsim kha ngei mai. Ahi zong tu tung pen Pasian hopihna thak tua mun tan takah singlamteh a kiphut thei kei phial zongin ah mipite khawlna, thugenna mual le Pasian thu lungngaihna ci amah a mun zong hoih mahmah i ciang ah a gal a gun kimu, dam lai ci khawng Tedim bang kigalmu, Tonzang kigalmu hoih mahmah ka sak ahih ciang ah tua lam ka bawm khat ahi ve hi na. Tua pen Topa'n mailam thupha hong piak a om leh hih mual ah khawl mun khat mate. Lam ni hiam cih zong tua umdan tawh pulak nuam ing. Tua ciangin ah i naupang kepnate zong Topa'n thupha hong pia in ah nung kum khat sung nupite in ah i nong sapsak in khangnote hong piak sum le pai tawh naupangte kham lam pan kila in ah a van kisam tawh kidei in ah tu in ah kum khat hong cing ding hi ta hi cih zong tua pulak nuam lai ing. Pawlpite na kha sima huhna uh zong tua teng mah zong ko innkuan le nasepna le naupang ta in zong kimang thei mahmah in ah tua zong pawlpite tungah nungna ko nuam lai ing. Tu in ah den a gensa pai to le leitung bup ah tua bangin ah ei Zomite kizel ta i hih ciangin ah i ngaihsut ding thu tampi tak om. Tua manin ah tu in ah bangci bang danin ah Pasian thu i upzia koici kep ding hiam? How to keep a covenant in a foreign country maw, foreign land ci zong ah. Gamdang i tun ciangin covenant, covenant people mate. Covenant cih pen Pasian tawh kiciamna. Nih ai kei thum ai kei leh kiciamna lai a om ngiat ahi ve. Tua manin ah marriage is not, marriage is covenant ngiat ahi ve. Kitenna, tapidaw kitenna, kipina cih pen covenant. It is not contract. Kantalai ci ni. Kantalai tenna inn a lam ciang tua kum zah sung a man ding, sum tua zah bei ding. Tua bang a hi lian ahi ve. Ahi hangin ah hih pen covenant people, tu in ah ei thu-um mite covenant people hi ve. Thu-um mite pen covenant, Pasian tawh kiciam lian ciang tua pen cik ngona a bei ngei lo ding hi ta hi. Tua pen tu in ah koi mun koi mun tung ta sese leng Pasian tawh i kiciamna, i covenant pen bangci danin a kem ding hiam cih thu li tawh gen nuam hiam cih, gen nuam masa ing. A khatna, to defense our Christian values and identity mate. Value and price. Value cih pen price kibang lo. Gentehna in ah van khat lei ni ve. Van khat lei ciang tua a man man pen dal khat ahih leh tua a man zah ahi ve. Hih takah bel zinung, zinung tua zah pen na khang na kiam khol keng, Kawlgam bang ci leng. Tuni a manman khat pen, gentehna Tonzang, Tedim, Kawlpi pan bang ci leng, guahzu lampi cim leh Tonzang a saina antang man pen 20000 sak pen a zing ciang 25 hi ziau ta hi ve. A price pen kikhel thei mate, a cini ia kitung tawh kikhel thei ve. Tuni 50 sak pen zing ciang zong 100 sak thei, zong kiam thei, zong khang thei. Ahi hangin ama value cih pen, ama i bang kini tam hu, a value ngiat pen thei lo. Buhtang lamcim ma 20000 man pen, lamcim kiciang 25 mat hangin, tua buhtang pen buhtang mah na hi, pawlsan muimuai kei leh ei neng neng te bai a. Wan kan san maw, den nang zet a. A san pian thil pen maw. Buhtang hi na khiam tuan lo hi maw kai ve. Tua tuni na bang gen hiam cih leh value le price kibang lo. Mate. Mate, value. Tua tuni na hih tak gamdang i om ciangin, Japan gam i om ciangin, tua ciang gamdang midang na kisawh khel ciangin, i value pen, tapidaw na hihna value pen i khiat tuan lo ding mate. Tua thupi ding hi cih thei a. Tua tak, tu hong tung ding ni 30 pan April kha ni 10 ding Kawlgam sungah census mate. Tagaung zen kikau ding nai ve. Tua pen bang hiam cih kumpite na, ei, who you are, nang kua na hi hiam cih hong tel nop nai ta hi ve. Ei identity mate, i lah zong kul ta hi maw kai ve. Tua manin tuni na, Pasian lamsang gen leh tuni na, tapidaw i hihna, thu um mi khat hihna pen gamdang mundang ei tun ciang ah i kep ding i value tua pen thupi hi cih gen nuam ing khatna. Daniel a lian 1na sung en leng, hun khat lai-in ah BC 580 kum hun lai-in ah Judah gam pen kumpi Jehoiakim in ah kum 3 sung na uk hi. Kum 3 sung uk a cin ciangin ah Nebuchadnezzar, Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in ah va pai-in ah Jerusalem a om biakinn a sungah sum, kham manpha teng la-in Jehoiakim a kipan a gal teng va man-in ah Babylon gamah saltansak hi, kum 70 sung. Tua sungah Babylon gam en leng tua tak gun nih, Tigris le Euphrates mit a kici mate gun nih om ahi ve. Late 137na sung en leng Babylon luite gei-ah i tusuk a, i kap hi lai sa hi. Bang hiam cih leh, kua zo in ah i om lai hunte ngai lua i ciangin ah, amau kap ngeingai ve. Tua Babylon mite na kheltat uh i ciangin, simmawh bawl i ciangin, na zai luat teng sa dih ve uh a ci. Sasak kei, simmawh bawl sasak kei. Ahi hangin ah tua la bang sak ding kei uh hiam? Babylon khua gunte gei tusuk a i kap hi. Zai i ngaihsut khak ciang, tuni in ah gamdang a omte in ah i khamtung gam khawng, i Kawlgam khawng i ngaihsut khak ciangin i lungzuang mahmah ngeungau hi ve. Kei na man khat hong paisuk, hong pai paksai, ka lungzuang ci leng no na lungnak zuan mahmah hi ve. A taktakin pianlan masi le ngeng nge ke dok kizan hi ve. Pianlan a tamzaw pen takah ciakin a ying lampi lan ciang om nawn lo. A yang tun Pasian lampi hon sak om thei ve le mate. Tua dan mun a om le a ngaihsun le lungzuan khawng ngai mahmah hi ve. Hih Babylon gam a saltangte zah bangin ah i lungzuang mahmah, nute pate i gam i khua kinang ngaih mahmah hi. Tua takin ah khatvei lai-in ah tua bawi ning a ticket tua ten dang kah lai-in ah bang om hiam cih leh, Tamu pan a Timung Li cih khat lawmte khat om ahi ve, pai 84 kum. Tua le April kha sung ahi ciangin ah guah masang zu in ah hong kap kei ve. Bangci kap ni a lawm ka cih leh, a lai sai, inn lam i tua tak ka lo, ka lawi lo khawhna uh tun ka lote, ka lawite phawk luan cimawh kap ahi ve. Guah zuk ciangin a, zak ciangin a, lawi lo kho a, an hau i cih pen maw. Lawi lo kho in tua teng tawh hih pen a ngaih luai ta. Hih takah gamdang i om ciangin khat veivei i lungzuan hoihna khat hong om thei ve. Mate. I phawk hun tam mahmah ding hi. I dena gen man tuamtuam kileng tua Nebuchadnezzar in ah a galmatte sung pan Israel mite, ci ni, tong gen la tampi tak a man hi a, a yana tua sung pan Daniel le thum, ci ni. Tua tak leitung khangto mahmah in ah pilna siamna khanto ciangin, nipingate khanto ciangin, a mizat uh tamzaw bang hiam cih leh hih i Israel minamte hi ve. Pasian pilna siamna a guat minamte hi ve. Tua bangin ah Nebuchadnezzar in zong a galmante sung panin ah Israel minam ahi Daniel le a thum teng hong manin hong la-in ah tuamkoih ahi ve. Bang a tuamkoih hiam cih leh amau i bata Khalade bata sinsak ding, gam a kizang thei lo cih mu ahih ciangin ah tua teng pen vak thau ping beng ding. Mate, subukte dan a bel sam lo maw. Vak thau ping beng ding in amau pilna teng Babylon gam a ding zang cih ngiat ahi. Tua ahih ciangin ah tua Judah minam thum ahi Daniel le a lawm thum teng pen amau a min uh laihsak ta ahi ve. Babylon gam a tun ciangin ah Daniel bang bang hiam cih leh Belteshazzar ci. Tua ciangin ah Hanani zong pen Shadrach a laihsak uh. Mishael zong pen Meshach a laihsak uh. Azariah zong pen Abednego a laihsak uh. Shadrach, Meshach, Abednego thum mate Daniel tawh. Tu-in ah Japan a om Zomite na min uh kilaih nai sam kei. Mate. Zuhen Siau teng Malay ah a min kilaihsak. Keimah mai ka ute ta zong nungin ah a pai ding a, a pai khin ta hi. A min pen kilaih hi mawk ahi ve. Vantung a min hong sap laitak, min hong sap laitak keimah ka om ding hi ci. Tua pen ngaihsun sun, vantung a i min kisap ciang bang a dawng uh tam mate. A ya mel Lai Siangtho bel zong zong lai ding kai tua pen mu nuam lua. Vantung a min kisam leh bang tawh a dawng uh mawk tam. Nak, lawmte bal kinak sai vet lo ven. Tua laitak a min uh leh Kawlgam a min leh tua tak a min pawh kinak sai vet lo ven. Tua man kote tanu ka pai in ciang na min lim ta ciamteh maw. Dawng khel kha ding nai maw ci ci. Vai kha kha a mai leh hi. Japan namte pen min kilaih lo, min kilaih kul lo mate. Hau lun ma hau lun mai lai. Sinsen ah. Tua pen Topa thupha hi ve. En tua pen thupi hi. Malay lam a tawnte, koikoi amte pen min uh kilaih gawm mang ahih ciang a. Nidang lai-in ah Pa Pi Khan ta kua ning ci-in ah, na tate min hong gen ni le ci thei, a tum lamsang thei nawn lo, ei le mangngilh ta. A min kilaih nawn sang lo mate ci dan hong ah. Tua man dan i om zial zu laitakin ah tu-in ah bang ci ding hiam cih tua. Hih Daniel le a lawmte thum pen bang a khawi uh hiam cih leh, a masa in an lim nono vak ding. Tua ciangin ah pawi sungah a kivak a um uh ahi mate. Zu hoih nonote tawh vak thau ping peng ding cih tawh ahi ve. Ahi hangin amau bang khensatna nei hiam cih leh, hih bangin Babylon kumpipate in ah hong hi hangin, hih amau ante le hong vak uh huai zu lim nonote ka nei kei ding khensatna nei ta. Tua man amau zong saphu mute in ah tua banga, tua bang na nek kei uh leh hoih lo ding hi, no hih dangte sang na gawng sa leu cin kumpipa heh mahmah ding ci ci ngen. Tua leh ngen uh ni 10 sung ko bel ante ka ngen uh ngei, huate lim no pe mai uh. Tua ciang kitel na ci. En tawh leh tua hong kivak ni 10 hong cin ngiat ciang a, ci ni, ai kei leh ni 10 hong cin ngiat ciang a, ai to ciang a, tua Daniel le lawm teng thum pen a dangdang a nete sangin ah cidam, thau pingpeng, san pingpeng, ngo pingpeng hi. Tua man a tua hih a lian 1 neu 12na sung en leng, tua mi li teng pen Babylon gam sunga magu pinya si ci ve. Pilna nei mahmahte, tua dang bide na tak ci mate. Khut lamen thei, tua ciang a, na tua ci tua ci ne ci ci a gen theite sangin ah a zah sawm a pil zaw mawk ci zen hi bo. Amen. Tuni khat vei thawm thei ding ci-in ah, aktui khong ne leng sung tawh thawl demdam thei. Mate. Kei bang Kawlgam ka ciah khit, hih tak pan an ne kina khai, kina khai mahmah hi ve. Naupangte sa lei ni ci leng amau a lam lai kei hi ve. A yang tu tung tung bang i ciang lo, a tamzawte na sia hong i lai sin ciang hong cin kei bang nuam. Tel pawl e. Nek kibang lo kita. A hiang in ah tuni in ah tua Israel minam thum lite in ah ante tui nek uh hangin ci ni. Bangmah a vitamin tuamtuam tham ne nek lo, ha dawn lo hangin amaute sang cidamna hoih zaw a, a zah sawmin a gam sung mipil penpente sang a zah sawmin pil zaw ci nai ve. Tuni in ah tua bawl kua hiam cih Pasian mah hi ve. Pasian mah hi. Amen. Tua man tu-in ah Daniel lawmte in ah Babylon milim biakna gam ahi. Kisawl ziahziah milim biasak ding, punsak ding, a ne tui dawn zong nesak ding a cih hangin amau i value, mate, Pasian tawh kizopna uh kemcing ahih manin ah tua bangin Pasian lamto i cih mu hi. Japan gam sungah Nikko khua, mate, Nikko, Nikko, Nikko khua bang om hiam cih leh a tangthu ah three wise monkey ci, zawngpil thum tangthu om ahi ve, lima kibawl ci. Tua bang om hiam cih leh tua takah tua tangthu in bang hiam cih leh Tokugawa galkap mangpipa in ah amah a cing sakolte a gemsuan maw, tuate ui, zawng, uite lim lai-in ah tua zawng nam thum ci, lima bawl uh ci. A khatna bang hiam cih leh, a khatna zawng in bang hiam cih leh, see no evil. Mate, a hoih lohna peuhmah mu thei ngiat lo, mu nuam ngiat lo. A hoih lo a nak leh pelh den kei, mu nuam ngiat lo. A nihna zawng in ah, a khatna zawng in ah a mit hum, a pongah mate a limah a mit hum ahi ve. A mit hum in ah see no evil. A hoih lo mawngmawng, hoih lo peuhmah mu nuam vet lo. A nihna zawng in bang in nak hiam cih leh a bil hum teh ta ci. Hear no evil. Thu hoih lo pongpong za nuam vet lo. Tua ciang a thumna zawng in ah bang lim lai hiam cih leh a kam hum. Speak no evil, mate. Thusia lasia peuhmah gen nuam vet lo cih lim lahna. Amau i tua galkap lianpen ahi Tokugawa i cihtakna le amah i bangci deih a value kepna tua lim lahna hi ci. Roma lian 12 neu 1na sungah, do not be overcome evil, but overcome evil by good, mate. Tua ci ahi ve. Thusia lasia peuhmah thusia tawh kizosak in, thu hoih tawh zosak in. Amen. Tua pen i Tapidaw-te value, i hihna hi mawk ahi ve, i hihna. Tua i lah tawntung nuam thupi mahmah hi. Tua i lah tawntung thupi mahmah hi. Tua manin ah, to defense of Christian values, identity, mate. Tapidaw i hihna, thuzui khat mi hihna ci ni. Tu-in ah Tonzang ne sung om lehang ci mai ni. Tonzang gam sung lai-in ah Tungtuang khua ka hi ve. Tonzang ne kimawl nai zong-in ah, bang khat om ciangin ah Tungtuang ka hihna ken ka lah, ka value ka lah kul ahi ve. Ahi zongin ah Tonzang Chin Pi ne buppi ci ni. Tonzang, Tedim, Falam, Khalkha, Thantlang, maw, Myanmar, Matupi, Kanpetlet cih bang dan hi om ciangin ah, kei Tonzang mi khat ka hihna, Tonzang pusa bik ka hihna, ka value ka lah kul ta hi ve. Tua leh Zangkong tung ding, Zangkong tun ciangin ah bang lak ding ka cih kei Zomi khat ka hihna, Chin Pi ne pusa bik ka hihna khat ka value ka lah kul ta hi ve. Tua gamdang ci ni, gamdang i tun ciangin ah bang value lak ding cih leh Kawlgam mi hihna, Myanmar, mate, i hihna i value a sensen ci ni, a thu tawh kizui a, a sensen a i lah tawh kul ahi ve. Tua thupi, tua ciangin ah mundang gamdang mah i culture kibang lo, ngeina kibang lo, i zuihna kibang lo, i updan kibang lo. Hih munte ah tu-in ah i Tapidaw hihna, i Zomi hihna, i value pen i kep ding tua khatna deih hi hang. Nihna, to evaluate, mate, our journey as a people of God, ma. Evaluation bawl ding ve. Etkikna. Late 139na sungah search me, O God ci. Topa, ka lungsim hong en dih ve, bang ngaihsun ka hiam, bang teng sawm ka hiam, hong sittel dih, hong check up mai dih vaw. Tua kul ahi ve. Mihingte nuntakna manlang lua i ngaihsutna. Tuni-in ah biakinn sung om kei. Pulpit bang a sim zen a in ah i lungsim pen hua, si leng hua hong vakvaksak. Mate. Tate mang thei tam maw ci hong vakvaksak zen. Kuaman thei lo ziau lai ve. Tua man Pasian kiangah tuni-in ah ka lungsim Topa hong check dih o, hong entel dih o cih kitangsam mahmah hi. Evaluation bawl kul ahi ve. Tu-in ah i gam sungah tadawng seng bawl ding. Zomi a kici min tawh Code number kinei nai lo. Bang hang hiam? Evaluation kibawl lo hi ve, nidang in ah kum tampi sung bang cun om ta, kum 100 bang. Tua sungah Zomi cih min tawh om lo ahih ciangin tun a kisiau thak hi zen ahi ve. Mate. Evaluation bawl lo, ki-en kik lo. Ahih man tua pen a na mahmah hi ta hi ve. Masa lai hun lai in ah, Pa Hau Sa Sen tawntung in ah, khua bang teng piang, vaimin tua za, bung bang za, ak tua za khawi, vok tua za khawi, ui tua za khawi, ci khawng. A siana bel man lo mahmah kei ciang ong mian lua, san pia ci lua. Kipia dengdang kei. A hiang lettui ah om lo ahih ciangin ah. Mate. Lettui ah om lo ciang a, ko khua bek hi lo, a tuamtuam teng in ah gambup ah kikhen ta ahih ciang a, masa lo in pen a thau kingeng pen gawng tham gawp ta, a gu bek tong ta. Tua ciang puak kham. Tua man tu in ah evaluate, etkikna, pian le tung dan cin cih pen kinaktak sak mahmah cih tua thei hiam? Tua tu in ah na thungetna, na journey, mane, prayer list, prayer life. Na thungetna, na sumpi piakna, na kikhopna ni na hiah, Cing Khai in ah, tu kha bel ka kikhopna, tu kum ka kikhopna cih. Evaluate bawl pak sai ve. Tawm mahmah cian maw, tawm mahmah. Tu kum sung tun mah, January, February, March bei tai ta, tua kum sungah nipi bang dam nia, leimun thum sawm khat ni. Ne. Ai se bang mate. Nipi 12 ci mai ni ei, a cian na. Ai dia. Tua sungah nipi bang lak kikhawm ci le. Khat. Ai khawm na khut lap ci le. Pamang bang khat. Pamang pen maw, khat si sai ngai le. Nih vei thum vei ci bang. Tua ciang kikhawm mongmong lo zong om lai, hi lai ve. Et kik kul mate. Ei la lampi man a pai kisa lawt lo, kei hen a tawmna i lampi tot man lo. Nidang in ah India zo sin, gen ni khai ni taka. Amau galman dih ta, galman un a situng pan teng, a kumpipa kiang puak dih pai ngenge, pai ngenge, ni khat khit ni khat, ni khat lampi totna, khua khat ta, ni tam tam. A tawmna kumpipa khua ci nei, tu kiu tun ding ciang na. Zang khat, tu kiu tun man zang khat, a giatna khua, ci nei. Tua tak pana amau i galmate na kilaihsak in a tawmna bang a kai hiam cih kong suak ai le a zo siam zan lan maisan na. A mi nei nawn lo zaw, bawng a na suah ciang kumpi mai tun ciang amau kumpipa mai a kipak kei na tung kei ta na. Aw, kipak lua kumpi bang bang le song pe tam maw ci kei hiam na. Kumpipa mai tun ciang na. Mi hi lo a, galmate hi lo a, bawng na hi ci. Tua in bang phawksak hiam cih leh, i nuntakna i journey, i tapidaw nuntakna, i faith journey, mate siamah nung i ta gen, i upna khualzinna, i piakkhiatna khualzinna, i biakpiakna khualzinna en kik lehang. Ei lah hi kisam am a hiang in ah, a tawpna mi ding kim lai bawng na suak thei hi ci i phong deih hi. Lai Siangtho Luisa ciah in ah Piancil sungah, Terah in ah ta thum nei. Kua teng nei hiam cih leh Abraham tawh Nahor tawh Haran tawh in. Haran in ta pen Lot ahi ve. Lot mate Lot. Lot le amah i pano Abraham kinak thuah mahmah in ah gam sung gam vai a vak mahmah in ah zui kawikawi hi. Ahi a Lai Siangtho sungah Abraham in a biakbuk 14 bang a tuntun dan lamin Pasian bia tawntung ci hi napi in ah a tupa ci mai ni, a sanggampa tapa Lot kici mihing pa in ah biakbuk khat zong lam ngei lo. A pano tawh Abraham tawh ni khat ni ciang ah a tute uh, a bawngte uh, a ganhingte uh hong tam ta ciang ah tua vai a hong kikhen uh ahi ve. Gam le mun hong kituh ta uh. Aman a pano, ka pano i ci lo in ah, amah i Jordan kuam tua luanpian teng teel, tua teng hiam a Sodom Gomorrah, mate, khuapi kuam teng teel ahi ve. Ahi hangin ni khat ni ciang tua mun santak tengah Sodom Gomorrah khua pen mawhna dimna khua in ah meihalna thuak hi ci. Tu in ah i journey i check ding dong thupi mahmah, evaluation bawl thupi mahmah ci tawh te hi a. Piancil Lai Siangtho lian 18 neu 1na sungah vantung mite in ah tua checking bawl uh ciang ci ni. Palik te na ci mai ne khat khat in lo sia khat ne zat ke zat kuan lu ci te na tagam SCN tong si tu ciang. Vantung mite in tua Abraham le Lot ah hiang a ho ciangin Abraham koi tak a om hiam cih leh amah i biakbuk sungah na tu khiu kheng ci ve. 18 neu khatna sungah maw. Ahi zong Lot ah kici mipa koi na tu hiam cih ciangin a lian 19 neu khatna sungah gei kongkhak kiang tu ci maw, gei. Gei cih ciangin ah misia mipha, mi hoih, mi hoih lo a kimuhna. Zan kim zan kha fa vakte zong muhna. Muhna hi ve zan pai. Mate, hih pa pen zan nasem hi e. Hih kei pa pen tua dan tua dan bawl hi e. Ka pen Pasian thu zui dan hi le, ci dan a. A thei mi pai ta hi ve. Gei kongkhak tu mawk ahih ciangin. Ding a lei pite, i pute nuntak lai-in ah, amau zong tua dan a kongkhak kiang tu ahih ciangin. Teng lai ve, tute tate koi teng lut, koi teng pusuak. Siantungte bang a neu lai om mahmah mai ciangin. Sungtum le khat ta pusuak. A pi in gen gen ai ve. Tua dan a amau tel mahmah uh ahih ciangin. Tua le vantung mite na a leng lat ciangin, checking a bawl ciangin, Abraham pen mah biakinn tu khiu khel. Lot ah hi leh, leitung mi ahih manin, amah pen gei kongkhak tu hi, a tawpna, sihna manna thuak ci mai ni maw, tua tong gen to le. Tua tu-in ah Tapidaw nuntakna sungah, i upnate, i piakkhiatnate, evaluation mate, pian le tungtak cin, i neih ding pen tua, hong zawn nuam ing cih tua, gen nuam ka hi. Bang hiam cih leh tua takin ah, Late 115 neu 5na sungah, nung ni bia siam hangin zong hi tawh kisai hiam cin. Milim biakna i cih pen bang hiam cih leh, sum le pai. Tua ciang mite i khut a a bawl, maw kai le, mite i khut a a bawl. I cell phone te ci ni. Maw, i iPad te. Tu hi takah zong tu ni a, biakna hun sungin a cell phone te off ding cih hi ta hi ve. I neih loh lai in pia ta na lo hi ve, tua ciang hai suak na tu ni te kim tai ciang a, cih zong kul ta hi ta. Tua pen bang hang hiam cih leh, Martin Lenstorm in bang ci hiam cih leh, amah i muhkhiatna MRI ci ve, MRI mate. Tua pen long form bang hiam cih leh, magnetic ci. Magnetic pen bang hiam cih leh, tanlaih. Mate tanlaih. Tanlaih pen bang hu hiam cih leh, tanlaih i ni amah bang hi, amah i drug pen. A mi utute, tong kan sese ve. Ate, pasal bang ni tak kini buka. Ayang a mi matu do, a mi utu lote pen suai hi se ve. Nu le pasal, ci bang. Tua ciang, Tapidaw le Tapidaw lote bang, ci bang dan e. Zu ne le zu ne lo bang, ci bang dan e. Tanlaih ni tua i ma drug khat ahi ve. Tua ciangin ah, resonance in tua pen pehten tan ci. Na ci bangbang kici kik hi mawk ta hi ve. Hia lom ka cite Tonzang le Tedim kikal ah tua Gunzang te pai leng. Mual khat ah zalui kah to kician midawng lui kician ahi ve hi. Hei ci leng, Khup Lian Pau ci leng, Khup Lian Pau kici ahi ve. Thei kei leng hi na, hi na, hi na, sa bang ciang cing nei a ci a di tak a thau hong nawn gawp a. A mun hong tua sung gawp dan nei ve. I ci bangbang. I ci dan a mate. Khup Lian Pau, pelpol, pelpal. Bang ming kisa ni a, ci tua dan a ci ciang he suak maw. Pehten ta nei ve. Tua zong om ci maw kai ve, tua hi handset te maw. Tua i cell phone zat te sung a, phone te sung a. Tua ciang thumna bang om lai hiam ci leh. Image, zotu sengtu tawh kisai. Tua ahih man tu-in ah, khangnote na hih media kisai pen khangto mahmah ta hi ciang a, Kawlgam zong media pen na khangto mahmah ta. Zonet sungah ahih kei leh, media kisai pen a taktak a thuman ding, hun lap ding, a pulak uh zong man takpi pawlte na, tua zu a za, a zak thu khat pen a manlang ni kitu le man lo khawng thei ve, media ci man ding mahmah ti. Tua man tu ta khangnote na, online zong nak zat nawn lo ve. Kei bang Gmail khong tawh khong khak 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 kei pen Gmail zang giakgiak mah kei ciang a. Noi Facebook khong zang ngai lo kei ciang a. Lai thu pen tam lo khol lo ta. I gam pan kong mawhsak kha, kong muh ciangin ah kong mawhsakna teng bei ta hi ve. No zang nawn lo in a cin, tua zi mi lah bang hi lai zang ding mate. Hi dang in ah Tonzang na Tedim kikal lai to ten ah hi ciang a, Zalui ah. Tavuan kiluai hian ahi ve, Tonzang a pan Zalui ah, ciang pua, Tedim pan Zalui pan, Zalui ciang dawn in, a pua tua ahi ve, ci dan. Ni khat lam, tun tua nai nawn lo. Gmail zong kizang nawn kei, Facebook ah. Tua hi ciang a lim tawh khak mengmeng, pai kawmsa hong hi mengmeng ciang man tai mawk ahi ve, tua ei phawk nawn ding dan hi ta hi ve. Tua hi ciang a tuate sungah i phawk loh kal bang, tinai gensa hi. M bang hi. MRI. Mate. Tanglai dat tawh, tua ciang a pehden dan tawh, tua ciang a Zotu Sentu mate. Tua i fang le te om ai ciang tu lai khangnote pen. Tua sungah gamtang liangte pen tawpna ci ni. Facebook khong mah lawm lo kinei lo maw, lawm pen in khat le in vai leng a tampi lut kei na. A yang a tuate pen lawm taktak maw ci lo kikhol lo. A yang tuate tawpna bang pian ci leh hong lungzuang sang khong ai sak thei maw kai. Mate. Ai ciang tu na eite na tua zong pen i kidop ding a thupi hi ci. Evaluation bawl keng bate i zat dan te zong tua hi hi ci tua gen nuam ing. A thumna, to leave a legacy. Bate legacy. Godly legacy. Legacy ci na a muen ni thi maw kai ve. Ila kei la pa na bang ziam ci le kei la pilna nei lo kai ciangin na ka ta teng bek ta sawm om in ci. Pasal teng bel kumpi nasep kei lo si a nei ai ve. Ka u ni mite bel mau lo ko sing mo ta mau ka lo ta ko ta nga ciang ka lo. Ila khopi te khat na pa pin bang ziam ci le kei phamawh kei, kei pilna nei lo zel kai ciang na ka tate zong phamawh kei cin. Tate pen tua dan ma om lo. Sang ta kina zong lo pa. Tui na i pate na legacy bang pi nuam hiam? Kei tu Pasian nasem kei kai zong siam a ngai zong na. Lawm i tapate bang semsak nuam hia? Ci leng kei den na. Kei bang ka tapa Pasian na mah semsak nuam ci leng Pasian te tawm na kei pen doubtful mate. Tante a om vet lo. Pawlkhatte pen Pasian na semsak nuam nawn vet lo. Ci bang tawh mai Pasian na te sem te sung a maw. Thuak lo kei ciang a kei ka tate thuak lo nge ci dan nong tawh mai. Ina tu ina i nu i pate na tate a ding na legacy. A mui ni bang pen nuam hi a. Tu ni godly legacy. Pasian dan Pasian tawh a kibang dan a Pasian tawh kipawl a. Mate legacy a mui ni gam i piak ding pen tua thupi hi ci. Elijah in ah Elisha kiangah amah i gam na pia hi. Paul in ah Timothy kiangah amah i gam na pia hi. Tua man tu in ah i nuntakna sungah Joel a lian 1 a neu 3na sungah tua na zak uh thute pen na tate tung na gen ding uh a, na tate in zong a tate tung a gen ding a, a tate in zong a tate tung a gen ding hi den kai ve. Continuously mate. Gen toto ding. Joshua a lian 4 a 6na sungah, what do these stones mean? Hih suangtumte khiatna bang hiam? Tua tak Zomite Joshua le Israel minamte in ah Jordan gun kal hi ciang a, a gal tun ciang Pasian in ah Joshua kiangah na minam, minam 12te teelkhia inla, tuate in ah Jordan a kantanna uh gun sungah suangtum 12 la henla, hih takah phut uh hen, ci mawk ahi. Tua tak Zomite, leitung bup Zomite tua hi uh pen ka deih mahmah, gen nuam mahmah ka hi ve. I khang sawnsawngte in ah tuni a i upna hong tel nawn lo khak ding uh ci lo hi. Pasian i upna i khang sawnsawngte in ah hong zop nawn lo deih lo hi. I zop paisuang thupi hi. Tua suangte pen a khiatna bang hiam a cih, Israel minamte Jordan gun Pasian tonpih a thukham singkuang mai-ah a pai uh ciangin tua takah Jordan mit kikhen tan a, leitungah pai mah paina thu ci. A lian 4 a neu 7na sungah bang hiam cih leh, a reminder of your personal experience ci leh, tua suangtumte pen a khatna, nang le Pasian na kisopna, Pasian nang tung bang ci hiam, tua pen a tawntunga na phawk tawntung ding hi ci. A lian 4 neu 7na sung gen hi. A nihna, a neu 22, 23na sung bang hiam cih leh, sharing your faith with your children ci leh, nang i upna pen na tate tungah na hawmsawmna hi ci tua. Tua suang kimu ciangin, 24na sung a neu sung en leng, a signpost to the lost world ci leh, tua pen thu um lo mite in tatna pah lo ci hi. Thu um lo mite in tua suang a muh ciangin Pasian vangliatna mu ding a, Pasian minthanna, a signpost mate, na mai le khana dan a mu ding hi ci. Tua hi, nam thum mate. Tua suangphuh cih pen kei zong ko ong mahmah hi ve. Nung in a kong pai man a, bang le bang le khua, ko khua in, kong biang a mawtaw lam kiang ah suang khat e, bawng nong ka hih leh, ka upipa dong thauh kha ne, hiang kei tunga pa lian in a, ka mah Kawlam in ka hopih leh, bang le bang tua dan pen kibawlsam napi na hi na, hoih lo ci a ne maw, hiang kan kon ne khat hong pai ciang a tawh na khawh khawh ne. A hiang kei pen tua dan a, hih Israel minamte in a, tua suang tum a khiatna bang hiam a cih dan a, nidang ciang a, i khangsawn nungnote in a, hih suang a muh uh ciangin, ka pate upna i bang dan hi ci, tua dan a ngaihsun kai tua pen ka lungsim om den kei e. Tuni in a, tua suang tumte khiatna bang hiam cih ci hi. I pate, i pu, i pate i upna. Tuni in a Japan gam sung Zomi Innkuante i upna. Tun tute tate nei ding ve. Tua i upna pen khahsuah lo a tua mah hong zuih ding uh. I hilh tangtang ding mate. I hilh tangtang ding. Pasian eite, Pasian hi e, nungta Pasian hi e. Hihte tawh kibang lopi ci a, i tate i tute i hilh tangtang ding pen tua thupi hi ci. Tua legacy mate. I gam a hoih penpen ding hi ci tua hong gen nuam ing. Tua ciang a, a lina ci ne tawpna maw. To walk with God. Pasian tawh tonkhawm in as a living sacrifice ni. Biakpiakna tau tawh kipiakhia bangin. Roma lian 12, a 1na pan 2na cin ciang a, a living sacrifice ci ne. အသက်ရှင်သော ယဇ်ကောင် ကဲ့သို့ ci ne. A nungta bangin tua ci ciang a, nunga siamah gen, Abraham a tapa a piak ciang a Isaac. Tua dan a thah dan ne tuni ngaihsun. Tua dan ne thah dan ni na ngaihsun le kilau kei kha ding ni. A hiang tuni na, tua Roma 12 neu 1 pan 2na ciang i nuntakna bangci nuntakpih ding ni hiam mate. I nuntakna sungah a living sacrifice. Lai Siangtho i et ciangin Piancil pan Mangmuhna dong pen Logos written a pia a pia hi. I simmawh khang simmawh ciang hi a, tua pen Kha Siangtho huhna tawh rhema kici telcianna. Kei bang Exodus Paikhiatna lian 3 pen simsim na pen kena ka cih mual siangtho cih pen Japan gamah mu pan mawk kai ve, tua pen a khiatna khat nei kha dei maw. Tua tua Karem mual, mual siangtho sungah Japan gama om Zomite in tuan ci ba a lai kia tam ci mawk mawk pen. In tua pen tua dana i muh muh sa den na zong a thakah i muhna pen tua pen rhema kici na. Tua tu ina rhema kici na amah a nungta, nungta i mana ta. Mate. Tua tu ina Pasian tawh kalsuan ding. Enoh kum 300 phak hi ciang, kum 65 phak hi ciang Pasian tawh kitheihna, kum 650, kum 300 tawntung ci ne. Topa tawh tonkhawm, a hing tak kilat to. Tu ina sacrifice, a hing tanga biakpiakna, kilui biakna ci ne na. Selfish and self-man. Ei a ding tekul gawng sian, tekul gawng sang na om nawn lo. Ken ne mai ning ei. Cihte dan om ei, nang ka tawh lawm, nang pai masa o, nang sil masa o. Kitu, tu, tu ci khawng. Dang khawng a mawtaw khawng i leh, tunna bang kitu kei na. Nupite bang i taka, a hen dek uh lawn tawh, tunna koih i zen, mau pen den, pepek ciang, dak pan pai i zen. Kham khol i zen, ai ve. Full Gospel Assembly, siang tawng biakinn ah. Ya, Pu Suan i U Cit Cing le kei sanggam Nu Luan Mai Cing Cing pen. Amau pai pai ina, sunan nang pua in tutna pen, kham lian hi zen ai ve, mi tam ai tam a tutna mah o ta. Tua koih lian, ai a nung i U Cit Cing bang gen an ti le, sia baba tua pen bel khat den in, ta ya sa pi le ngo, ci ma. Tua ci nawn kei uh ci se sai ve. Tutna amau, tutna ngah nuam ai, mai ngah nuam ai ciang a, kham khol hi den kei. Tua pen selfish mate. Hi mawk ta hi ve. Tagu gawng sangna kha hi. Tua pen ko zang mun kan cin ding ka lai ve. Ina sacrifice ci na ei nek tang ina mite ne mah hen o. Kel sil tang ina. Ci na tua na na. Ei a tang a kep hi a. Mate. Tua pen tu ina. Phayawng nai leng, phayawng nai pen khuapialna sungah hi leng, phayawng nai khat vak leng, khuamialna teng, a mial teng beisak in a hiang amah pen kangtum. A kangtum khin ciang bang kimu? Phayawng nai na om nawn lo hi ve. Phayawng nai thupi mahmah. I nuntakna tua dan a kipia khin hi. Kawlgam a lai, sa sawng khat a bang hiam cih leh, leitung bup ah a cing mahmah kumpipa le a zawng mahmah kumpipa cih dawngsen pai bang hiam cih leh, Africa gam a om George Albert kum 77 a pha. Tua pa i nuntakna kumpi ahi ve. A khasum pen dollar 12,500 sang in a, tua sung pan gusia ya khai nung, 90% pen mizawngte zong a piakkhiatna pia khia. A man 1200 cih gawng zang in a, kumpi na dawh om lo hi lai ve. White House maw ci ni. Amau i khuano khat pan a pai in a, tua bang a zum kah lel. Vanlai gu zong nei kei ci lai lai zen maw, lung taktak diam. A lai a ten nei lo, bank account zong om lo ci maw kai ve. George Albert maw. Piakkhiatna nuntakna. Hih bang dan a ama in a ten piakhia, sacrifice bawl hi ci. Tua tu in a, Judson, 200 years Judson mission journey ci. Nungkum 1813 pan 2030 ciang kum 200 sung pen Judson in Kawlgam sungah na hong sepna kum 200 a cinna Kawlgam bup in kibawl ahi ve. Hei zong papai in a lei lai. Tua sungah khitui na tampi tak om ahi. A lai-ah ko hi ka sak hiam cih leh, amah i sawngbo sungah service and sacrifice maw kai ve. Tua ngiat mah teng. Amah koi takah suak hiam cih leh, leitungah suak napi, Marine a suak napi, a sihna pen tuipi sungah ngasa pen bauh tun, tuipi sungah si, hi maw kai ve. Tua lai-ah bang hiam cih leh, enjoy your sorrow ci ve. Dukkha, dukkha, nopna dahna mah teng. Health or pain ci. Cidamna, dam lohna zong in a, i thuak hangin our course be onward still. I hanciam mai a si do ci lang lai ang. Mai a kalsuan lai hi ang. Haksatna, patauhna, dipkuatna, zawtna, ngauna, sihna, manna, khuahalna. Ma lawt ding hi ang. We sown Burma's hill ci. Khaici pen Kawlgam mi pian dih tah. Khaici tuhte pen koi a at ding hiam cih leh, we reap on Zion's hill. Zion mual ah at ding hiam cih leh. Amen. Tuni hih bang phawk hiam cih leh, Japan gam a om Zomite hong phawk kai ve. Nidang kuama pian ma ci mai ni, kuama gamdang pai ma, US khawng minthan ma ci mai ni, Malaysia khawng kipai thei ma, Japan pai ding dan kikhan mahmah. Japan a paite zong minthang mahmah. Tua ciang Pasian nasemte zong Japan pai kha ding dan ki-ut ci mai ni. US tungsa nangawnte zong pai vauvau in a, no sum tampipi na pia ci ngei. Tua mana hih Kawlgam sungah tana lo ngan ngaihsut ciangin ah galkapte tungtawn ei ong li pen tampi tak kithupha vai ve. Ei Zomite sung pan maw. Tuni in ah Japan a om Zomite khat ciang khat ciang nuntakna sung na biakhanna pan un. No i kanna kanda simanna pauanna-te tungtawn ah hih pen i tangthu ah kisim ding hi ta hi. Hun mailam pai ciangin ah kei zong hih bang lai dan kan nop ciang hih Japan a Zomi innkuante nan phawk lo in om lo ding. Na piakkhiatnate uh tua i kei beisa hun kum 20 lai, kum 30 lai ci mai ni. Hong tung sung te piaknate uh tuate pen tuni in ah dena zasana gen banah na tuhsa khaicite uh mawk na lo ding hi. Ni khat ni ciang Zion Hill mana. Zion mawk na a veve hi uh te ci. Gen na ni. Judson bang hiam cih leh, ama nuntakna sungah pawlpi sa, tua ciangin ah thu um mi 18,000 bang, tua ciangin ah Leitung bup ah tuiphum lawka sungah a lian penpen thumna Kawlgam ahi ve. Judson tua pen ama ding a tua ama i sacrifice piakkhiatna hi ta. Tu in ah ei Japan gam a om Zomite zong tu in ah kineu sek lo ding a. Beisa hun sung piakkhiatnate uh, beisa hun sungah Pasian nasemte zong ah i gam a lei a kipuahnate uh a muang nai lo ding a. Tuate maban mah kizom lai hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua hi ciangin ah tu in ah to live it, to walk with God as a living sacrifice maw. Japan a omte sang Kawlgam a omte tua hau thei zaw maitak hi. No sang kei bang hau thei zaw maitak maw. Hi dan a sia dal tawm kei a mai a tak gen ni. Kawlgam ciah leu cin bel tuan siate khawng in zong phawk kha nawn lo mai din tua zong a mawtaw zong hong khen a leiwei khu tawh bang tawh hi din a ci khawng zong i thei maitak. Zong i thei maitak maw a hiai na. Tuate en kei un. Hong cian zong kei zong hopih lo kha mai thei kai ve. A yang siapa hong hopih lo thupi lo hi. I Pasian thei. Amen. Na tuhsa khaici peuhmah teuh tuni in ah Kawlgam leitang ah mualtung maw, khamzang maw, zanglei ah na tuhte peuhmah tuni in ah mawk na lo a vantung ah ni khat ni ciang Zion mual ah a ding cih tua hang zong nuam ing. Tua tuni in ah how to keep our covenant in a foreign country. Leitung bup hih bang in ah ei Zomite nuntakna sung i pian ciangin Pasian tawh kiciamna hih nam li teng in ah ei tapidaw hihna i value ding tak kepsiam a. Tua ciangin ah i tapidaw nuntakna koi ciang tung ta i hiam aw cih zong khatvei checking bawl kik a. Tua ciangin i nuntakna sungah i tu i ta ta in ah Pasian thu mah tawh khangsak a i kalsuanpih ding hi. Tua ciangin ah i nuntakna mahmah a living sacrifice mah teh kei tuni in ah mi a ding in ah a nungta ding hi ci a i piakkhiat ding in ah i genna omte Topa in thakin thupha pia ta hen. Amen.